Kublai pi baro ngimpiang sobhai pi sa sisin pat lengba kane ka kubor jungi ka ba menta. Kalong shisha ka eke ka ba penso si thang ha ka jing im ya we urang ba ubadang teng hadu menta banwat yala ka kurim bat ya arngut ki khun ki ba ik bathon jong u. Ki belaja la kham slamba na ka wiga yo ha West Garo Hill District hatura na ka jing kmelenti ba di kendu biang yaki Henry hadu menta syam la yo kubor ye syapang jong ki. Na kaliang une urang ba haga jingwat jingtip halor kalok kabalaja na ying nadu ka khatnyau trik urempang ar hajar arpsau ukurim haringkat kibaing hasem jong kalong kemi kabala tip kum ka noring ch marak life ars nem kerta haringkat arngut ki kun jongka kibalaja anagawai ka yau West Garo Hill District hatura kilapoi rumah syadu syariboy district hadin bakilayo jingtip bakidon kibayo i yakane kalong kemi ha kibenta kasnong umling riboy district. Habaya keren bat udik seng sangma ulayatu bagatai ka longkmi kala lek sayau harengkat kitegi kun bat kila jaru na gatai ka yau Henry syam lala bantip setia la gadai ka jingpet hi ne ka jingsha ara bor Henry na kaliang udik seng ula kerpat yagi paiba ki bayu i ya gatai ka longkmi bakin so baha ban pentip dak ba phunru ha u nombar prahnyo nyau iwe Henry Henry na kaliang udik seng ulai turu bau lalik ban ujo dak ejahar po ka woman police station hatura ha ka kharpra tri urempang ar hajar arpsau marhadin ka jing pelai ha gitup kubor ladon ke biyatu bakilayo i yak te ka longkmi ha ki benta jong kasnong umling kumta hnin kasngi ka khar tri urempang ar hajar arpsau kilapoi ha umling Henry gimshim lalap satya yak te ka longkmi baje ki arngut ki hebred. Kumta na kaliang jong une urang ba rengkat bagi baing hasem ki kerpat ki paiba ban yarap lang lada ki yo i yaki bat na kaliang jong kiru kidang yai peteng manwat ban lap yai kini sikmi sikun ki balaja nadu kate kasngi. Ujok. Sauba ya cungi dau amni cikaba aru sarangko cungi neken cimong ngode dau umlim je nungho je biya puba neken cimong ngode na simang na cunga angni kita metel puskani dari kita cunga tanga reward tangka ko laci hazard cikengko ona